Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tupaarnaq. Ullumi oqaluuserissavarput qanoq oorit atukkatit misissoqqissaassaneritit. Siullermik qaammatit pingasut kingulliit kontoudtog printissavit. Taava ataasiakkaarlugit pappilissamut imaluunniit Excelimut allattoqqissaassavatit. Imaassinnaavoq nuanninngitsoq kisiat pingaarpoq takunissaa oorinik qanoq atuisarnersutit. Paasiniaqqissaarnissaq pingaarami. Allattoreerukkit maannakkut kategoriseerissavatit atukkatit. Inuit tamarmik assigiinngillat, tamattami assigiinngitsumik atuisaratta. Pappiliaq atorukku iluarivara highlighterit atussallugit, taakkua tussit qalipaatigissaartut. Allattaavimmik pisisinnaavutit, tassuunalu allattuillutit. Kingusinnerusukkut aamma ullorsiutimmik allattueqqussagakkit iluassooq peqariissallutit. Okay, kategoriseeriinissaq uterfigissavarput. Uagut kategoriit ukua pigaagut. Inimut akiliut, nerisassat, take away, biilimut forsikring, benzin, innaallagissamut akiliut, allallu. Taava inimut akiliut, tungujortuussaaq, nerisassat aappaloriuttut og så videre. Tassa assersuutit ilaat. Sulilluarisi, marlunngorpat takuss. Eqqaamallugu subscribe tuussagit taavalu kammalaatinnut siammarterusukkukku aamma nuannissaaq. Ajunngikkisi. Bye.